Sang Sinuhun. Matur, matur, Mo. Hei! Gigih sebedik. Jeg gesiab-gesiab Ida Hyang Betari makolam bengi. Alus bedik, alus. Bas alus, keras menit. Keras menit tarik nafas. Inggih Ratu Hyang Betari. Durus-durus medal Palungguh Cokor Ratu. Kan durus-durus engké bungut ni. Durus-durus kita kena tahu bungut setruk. Durus, dudu, durus. Durus-durus medal Palungguh Cokor Ratu, titiang sampun sayaga riki nyantos. Oh, gelis kareng aden. Lung, lung. Pusana lintang terang tanduk. Wah, Kung Bibi, paniwara nini. Inggih titiang Ratu, Ratu sesuunan titiang. Wah, Kung Bibi, paniwara nini. Ah, Kung Bibi paniwara nini. Sing bisa ngatur nyi. Bibi paniwara nini. Inggih titiang. Tante Dian. Nini. Inggih titiang. Mrene, mrene, mrene parek lawan sira rami bebe. Kemu. Mrene kemu. Mrene kemu. Mrene. Mrene kemu. Tindak, tindak. Titiang Ratu, napi sané, napi sira rereh Ratu Hyang Betari? Adi kalih titiang. Kéné mréné. Itu dah. Wéh, sing dadi kéto Hyang Betari. Ini mréné maren kejang itu kalih. Nah, ini. Apa? Aneh-aneh bengi. Ira Hyang Betari sing dadi kéto. Yén mingkéné, yén mingkéné, maka duanta kang kadiangkara. Ah, beri ama. Risapa medal Ida Singgih Hyang Betari? Umpamiang jani. Umpamiang mo, risapa medal Ida Singgih Hyang Betari? Nggih. Sampun. cedaning sira maka tuanta. Nah, cedaning itu, cedaning. Sang Hyang Candra Ndranggana pinaka dipa mamadangin rikalaning wengi. Artian. Sakadi Sang Hyang Candra minakadi negara di bumi punika. Pradnyan kita, pradnyan kita, pradnyan kita. Sayuwakti pradnyan atu, ring sétra malih matiosan. Siapa maka tuanta? Waluya Ida Sang Hyang Durga Berawi. Ring sétra minakadi Sang Hyang Durga Berawi. Antam neste, antam neste. Karunya Sang Hyang Durga Berawi. Ampun. Siap, bergerak. Siap. Kapan aja? Ayo, amuji, amuji, muji, puinganiku. Kemudian sang tiang muji, mula mulanya kenten. Yén mangkéné menawa to mabener luir saturanta, siapa wani lumiat lawan sira tuan? Wih, nyén purun ring linggih Ida Hyang Betari mo, tan wénten nyaman pada iratu ring jagaté. Uling ké manusa, buta pisaca, denaja, jin, sétan, kaman, pemedi, bergala, bergali, wong sedang, yaksa, yaksi. Kalih manusa, buta, jin, samar. Samar iki bungut nyi. Samar. Wong samar. Menawa to juga keteka-tekeng ikanang déwata catur loka palane. Napi malih para déwa déwatané makasami tan purun ring linggih Ida Hyang Betari. Déwata nawa sangané pratestes angeton ri kramang sira tuan. Sayuwakti Aratu. Apa sawitnyan samangkana? Tapi kami mawinan. Oh, ananya lén ri sampun yang pacat sira rami nini. Oh, nyiwi, tabe, tabe panugrahan sira Hyang Hyang Betari Dalem. Disampune polih panugrahan Ida ring Hyang Kahyangan Betari Dalem. Aji panglepasan mateman, aji campur taluarang. Amawi sidi mati martanai. Oh, niku sané mawinan Ratu sidi ten kenten. Sakadi titiang ngiring Ratu tan purun ring linggih Hyang Betari. Sayang. Enak ngadeg kita makerwut bungut lawan. Bangun, bangun, Mbok. Purun, titiang betanda, wau punika. Aja mangdo, aja mangdo, apa kita aja doh. Angin, angin, Ratu. Loh. Tut puri ri lampah sira maka. Titiang sairing, Ratu Hyang Betari. Wah, wah. Tindak, tindak. Wah, wah, gawe kumang, uluring kala susah. Metu lawan sira ruang, ruang itu. Sang Déwa Ratu. Katon Pituas sira rami mémé. Wanana rwa tetelu pinaka sedanane. Ten wénten tios sané kabaos Ratu, indiké kadi mangkin inggih anaké Ratu. Oi, sampun nian kasidan sira rami mémé. Madeg nata pinaka ratu nikanang tirah iraga. Kadi mangkin Ratu, mamadeg Ratu iriki ring jagat Tirah. Oi, kahanan nikanang janapada. Sumuyug bakti canana wani lumiat lawan sira rami. Sami janapada panyak-panyak Ratu tan purun ring linggih paduka Hyang Betari. Mangkana juga ikanang janapada makabehan. Tan surut-surut anglakonaken ikanang dharma, anglaraken ikanang agama. Bakti kelawan déwa anglaraken ikanang yadnya. Sayuwakti konyang aturan yadnya sing suud-suud, makané ngamargiang yadnya bakti tentang. Iya, makasedana sida angawé angkusa kertan ikanang jagat Swadésa. Oh, mawinan jagat dini kerta tur rahaja. Patut pisan Ratu Hyang Betari. Sekadi tengah Ratu Hyang Betari. Mangkana juga. Uli sampun yan sira kasor, maka aling-aling kanang jagat Kediri prasama. Mangkin sampun, sampun sané mawasta. Kalatan kénten. Kasuang. Mangkana juga risampun yan kasidan sira rami mémé anglukaken ikanang jagat Kediri Diraja. Ah, nika malih siki liang manah Ratu Hyang Betari sakadi mangkin sampun prasida ngenyaga ngasoring jagat Kediri Raja ten éngkang. Sampun sida samatra lila sida angwarasaken sesekar marikanang antuk daya. Yén monto sakit ati, kénkén pencarané sampun mangkin prasida wuh wénten kénten. Pira dukitan ikanang cenana. Yata nanaku sinunggal kawangsulaken Déwa Prabu Erlangga. Nyén asing duka, sampunang Ratu Hyang Betari sakadi titiang dados wang jero, cengah erang manah titiang kénkén jan pancaran paidan tiang mati ae pate mantri. Yukti-yukti kita maka rwa, maka sisya anel-anel sira rami mémé. Dadi sampun konyang, Patih Madri, Patih sira malih niku. Maling kawat sida kasor. Maling kawat. Cara nyi malingin bang tiwakan matiang. Maling besi. Kari malih siki. Mauri, yata sampun kasor jento. Sami sampun kasor, iku sami sampun pejah ten, ten, ten. Ya, ya, tiki hana sira Sang Prabu. Nah. Patih sira, patih yata paling mangda. Nika gén malih siki mangkin tan mrasidayang titiang inang sakti nika ring jagat kénten Kediri. Sapunapi mangkin yun linggih Ratu Hyang Betari? Kénkén mangkin nika daya mangkin carantang jak padang. Daya sang. Angin akan ikanang winaya rumuhun. Nah, nika mangkin tata aseng numun titiang ada swanjera sih oke-oke aja. Panakane akan memarga, sing nek ngleting nah. Ih. Mapan lila ritual sira rami mémé. Hah. Ipun kabipraya alila cita rumun muang amolahaken kelanguan asuci laksana. Oh, kénten. Sebare Ratu kénten, ngiring mangkin masuci laksana ring tetamanan duitan kénten. Apan lila paripurna di Oh, di sampun sampun sida nguwung jagat raja, pang polih Ratu masucian dumun. Ayo, let's go. Ayo, durus, durus, durus. Oke. Siapa-siapa mau? Durus Ratu, durus, durus sampun rauh ring tetaman Ratu. Ih. Jagat Déwa titiang. Enak mangké ngolahaken kelanguan rumbun. Inggih, durus, durus Ratu. Waduh, ada dali, lamakana kasidang purna rituasi.